Ti Apo at akuma kada kayo. Idaton tayo dito na Santo na Misa, dito may kalima Domingo ti Quaresma, para kadagiti kakabsat tayo, maagsan sa gaba, nang runa dito epidemya, na mapaspasama, dagiti amin nga masakit, dagiti ang trabaho ti ospital, dagiti opisyalis tayo, iti pagilian, iti probinsya, dagiti barbarangay, dagiti amin nga sakripisyo, tapno malabdan di man nakaiwaras panagadot ibiktima dahito nga epidemya. Ikaragagan tayo matitunggal maysa na naruna dagiti pamilya tayo, dagiti adayo na marigatan tapta, agdandanan, aglutputan, gapo iti dahito nga pasama, sapay kumata mapatipkar ka babaeng di grasya ti Diyos. Tapno arot may karita ang magirano, iti dahito na Santo Ministeryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Natay amin po na tayo at konpesara iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo magkakapsat tasya nakabasula iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay iso nga pagpakaasya ken Santa Maria nanayon na Garden kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos ken kada kayo magkakapsat tay kakaasid at kuma iti Apo tayo na Diyos. Pasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dari basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. O Diyos, ti anak mo iniyawan na ti bagi na amatay, gapo ti ayat na itilubong. Tulungan na kamtali, tapno iti amin na panagbiag ni, anuruten ni, ti panagayag ken pagulan ni Kristo. Iso a Diyos sa magipagbiag ken magipagarikan ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggan. May basa na daw di libro ni Propeta Ezekiel. Pinunati Diyos kanya, agipadto pa kadagiti sa tao na Israelita. Ibagang kadakwada at nakaapo at Diyos, lungtang to dagiti nakasanimanda. Irwan mo to ida, at subig to ida, idagay ti sapo, ti maghalisi, ti panusang. Ngayon pakawalan na kami kadi, tap nagbuting kami ikenta. O Israel, agkalit ka si ako, kasaan ang balbalik ayat na, ket kanayan na si ayat na mangisalakan, nasubutin ng tuda giti Israelita, kaligiti amin na basbasugan.
Ti maibasa na adaw isurat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti kinatao saan da may ayo ti Dios. Ngem saan kayo magbibiyag kas mayan nurot iti kinatao yu. Agbibiyag kayo kiti kas mayan nurot iti panangidalan Espiritu nupudno medlaeng nga agtaeng kana kayo ti Espiritu ti Dios. Isa sino man nga awan ken kuana ti Espiritu ni Kristo, saan ako kuha ni Kristo. Nga agtaeng ni Kristo kada kayo, oray nung natayen ti bagiyo kabuhi ti bason, si bibiyag ti Espiritu agsipod na nagbalik kayo analintek iti ay matang ti Dios. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios alam magungar ken Jesus, ited tunged daytoy alam magungar ken Kristo ti biyag kadagiti matay a bagiyo babaen ti kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Ipanakaiwaragawag pinasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Da Maria ken Marta nga agkabsat nang ibaunda ti mangipakaammo ken Jesus. Apo masakit ti papatgan adayen pinaibagada. Idi mangeg ni Jesus daytoy kinunana saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na. Maaramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios. Ket isuntumet ti pakaidaydayawan ti anak ti Dios. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria ken ni Lazaro. No pay nadamat nga masakit ni Lazaro, nagyan pay laeng iti lugar tiyan na ti duang aldaw. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agsubli tayo ijay Judea. Idi sumangpet ni Jesus nadamag na nga upat nga aldawon ang itanim ni Lazaro. Idi madamag ni Marta sumungsungat ni Jesus, rimwat amang sabat ken kuana, ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo nadda ka kumaditoy idi saan kuma anakay ni kapsat ko. No pay kasta ambok nga uray ita, ited ti Dios ti anyaman adawaten ken kuana. Mapagungar to ni kapsat mo kinuna ni Jesus. Ammo ang mapagungar to ingon maudi nga aldaw insongbat ni Marta. Kinuna ni Jesus, siyak ti panagungar ken biyan. Pisi asino man ang mamati kanya, uray numatay agbiag to. Ket pisi asino man nga agbiag ken mamati kanya, pulos adinto matay. Patsem daytoy, wen apo insongbat na patsek asita ti Kristo, ti anak ti Dios nga umay ditoy lubong. Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria ken dagiti Hudyo akin muyog ken kuana. Natignay ti puso na, iti kastaunay aladingit da. Sa dino tinangitan nyo ken kuana sinaludsod ni Jesus.
Kitain nyo tinapalalo apa nang ipatid na kenkwana kinuna dagiti Hudyo. Ngem kinuna dagiti dadlo makadakwada saan aya nga iso tinangted ti panagkita iti daydi bulset. Di na kumangat kabailan nga ilisi ni Lazaro. Di na kumangat na balinan nga ilisi ni Lazaro iti patay. Kasta unay mo nang piladingit ni Jesus iti umasiden iti ayan titanem arukib anasirraan iti bato. Ikkaten nyo ti bato imbilin na kinuna ni Marta akabsat tinatay. Apo nabuyoken taupat nga aldaw ng ana itanem. Diyak ka di imbaga kenta ano mamati ka makikam to ti dayat ti Diyos. Kinuna ni Jesus. Inikat dangarod ti bato ti mangad ni Jesus ket kinunana. Ama agyaman at taimpangag na. Amok nga ipangag na akanayon. Ngem kunang daytoy gapo ka dagiti tattao nga adda ditoy tapno patyenda nga imbaon na. Idi na sa unang daytoy nagpuktaw. Lazaro rumwar ka kinunana. Rimwar pinakaya si puputipot dagiti ima kensa ka na itilukot. Naabbungutan ti rupa na iti panyo. Warwaran nyo kat palubusan nyo kinuna ni Jesus. Ado dagiti Hudyo anapan kinita ken Maria tinakaimakan iti inaramid ni Jesus ket namatida ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Iti daytoy madamang pagdaldalyasatan tayo, pagtutuukan tayo. Daytoy epidemya ti daytoy coronavirus. Kas na kuna tayo itinanigsan, marigrigatan tayo amin, kakaasi tayo amin. Ado ti sibubutan daytoy na tayo maam-ama baka datay ti sumarunong tadi tayo ammo ngam no daduma makita mo ti pintas na. Anya ti pintas nga ibagbaga na dito eh. Number 1 ko na tayo na tayo aming tata si kakararan. Kadagiti makinismisa iti daytoy Facebook, ti live, streaming. Ado ti mangidawat ti panagkararan. Ado ti umararaw ti panakikararan. Kakunada agyamang kami apo ta agmismisa tayo nga inaldaw. Kana adun dagiti mailiw. Adun ti mailiw nga makinisa, adun ti mailiw iti tunggal maysa nang runa dagiti kakabsat tayo nga haan nga nakaawit iti uneg ti pamilya adda iti adayo si bubuteng si dadanag di jay rin na ti tunggal maysa. Wen kakabsat daytoy iti kunada ka uray no hantay nga saksakit nung iso ti mangturturtur mangparparigat kanya tayo daytoy. Ngam namaen nyo kakabsat adu pa dagiti mayat nga komunyon isungod nga kararagan tayo di jay karaarad jay spiritual communion kunana di jay na spiritual na panagkomunyon tahanda mo makakomunyon physically kumano nga Domingo kumano nga aldawon adu dagiti sita karigagay isungod nga spiritual communion kunana iti espiritu na daytoy kakabsat kada kayo nga maligligatan. Adda kami nga makikaykay sa kada kayo takta. In spirit na mabalbalin lang kung maagtitipon tayo amin, agdidin na tayo amin, agdidin ng musta, oray ka na nagtrabaho di ospitalis, na mabalbalin kung may daay ko matulungan na maan na mabalin. Kada kayo magtrabaho di gobyerno, kada kayo nga adda nga magsakripisyo ti oras na 24 hours a day, nga banbantay tapno masaluwagan di pa nakaiwaras dahil yung mabalbalin ka umay na kay aming kadwaan ngamhaan nga mabalin in spirit makapagkaykay sa tayo makabsa kastoy magkirit na daili o rin niya po is adagit ang kakabsat ni Marta, ni Maria, ni Lazaro itinagsakit pinayaban ka ako magsakit ni Lazaro kapatpat dun muna hanggang na nagayam patpat dun na nagayam ni mga po Jesus, diya amo-ano at nasutsutin naman, nagyang kay laang matijay, nagyanan natin mga aldaw, kaya na ipanamatan na sakit, haan na nga ipatay na ita, dayo pa'y tibagis, kung na kay laang.
At ayo pa di bakis pagsasautay ng Ilocano, ang nang ipatay dayta. Ay kay ginataya yung dimano ni Apo Isusan. Pero may di ore at kabsat na Marta ken Maria, di pa nang pabasol na, no kumano adda ka ideha ang kumana natay. Takitaan man na nagado nga pinakita mag-usal, pinakita na inagasang titulan na pinagsaong dagiti umol, pinapagnang tipilay, dahil gayong mong impagpatid mo, di ka nga imayan. Nung nagpintas isumbat ni Apo Isus, maaramin daytoy tapno maipakita ti dayag ti Dios. Maaramin daytoy tapno maipakita ti dayag ti Dios. Nakaununad na sumbat. Nagdagsen na sumbat na niya ako na datayo ka tao at tamaga mga agbugbutang intero asa malubungan. Naaramid ka din pailaon daytoy tapno maipakita ti dayag ti Dios. Plano na kadiday ito, yung gagara na kadiday ito, tapos maipakita tidayan na nakatayo. Nagsakit mga pala sa bagay na Maria, hindi may Marta, agsangsangit lang na, o rin naging yun, agsangsangit lang. Tanapatid ka niya ni Lazaro. Nung gisumbat na, maaramid na ito, tapos maipakita tidayan ti Diyos. Kunuri na tayo kakabsat na ito, tidayan ti Diyos, magkang niya tayo. Uri adayo tayo, digalit na tayo naging nasidad. Gapulit nila istriling tayo, nakagano di kakabsat na adda di adayo magtotoo, nagriga, magimismisa da, manglagdala ulit misa tayo. Tapno maiyasidad ba si dirit na tayo di pamilya na matultultul di dirit na da. Nung di panunungkun tayo kakabsat ng tayo, iparparangarang matikin na si Asino na. Iparparangaran na nga Diyos isuna, awan gaway kayo. Ag-surrender, ag-pakumbaba, ag-kurno kayo, kinukuha na tata. Naman tayo agdanak, kitaan nyo, di labingit, da Marta, ni Maria, inantot na. Pinaragsak na maglayla in the end. Inigkam na ito, ginawa, di nyo pa nagladladingin na, nagpintas na napasama doon. Adino lang itatman nyo. Ikatay nyo na itasultang na ba ito? Kunata yung marudirabi, kunana, kalpasan na nagkarahan. Lazaro, rumor ka. Rumor ka na tayo, si pupot-ipot na imang kadasakan. Sa ano nga tatipa na imagine na hindi pala seminarista. Kas ano ti, iroror na naguyas na rumor na si pupot-ipot. Kas ano ka nagnangarod mo, dahil ka nga nakapot-ipot ti sa kas lamaming nga di pamayang na ini. Nga misumot ni baga na dito yung rimwar ni Lazaro. Dahil ko yan may iparin na tidayat ni Diyos. Inutot na. Alam ko na tayo matakin ni Apo Jesus. Aggaraw ka na, baka naladaw ko. Adun ko na unay ni biktiman. Adun na butan. Adun na sakit. Adun na labingit. Kadai ko naman ang mga paspasama. Aggaraw ka na. Nang baka ibagbaga naman kada tayo. Aguray, kaiparin na. Tapos may ipakita, may paranaran ko dayag ni Diyos. Nagdagsa na pa naman nagkakabsat. No, kita ang tinigat na nagkakabsat kakabsat tayo, dudoktos. Ititid na dibiyag na, isulamat ni mabiktiman. Anong di mabutan nga sa hospital, gabot ka, hospital na mismo, atapon tayo na, adda, pampamunan tayo na amin, nagsakit ijay, adda, virus na. Ano pwede kiti pumusay nga haan lang agapot ti coronavirus, gapot na nakatutok mo ti coronavirus, dagiti dudoktos, dagiti agtrabaho, maksayat mo ti oras na kadagiti nagdo mga pasyente, ay ado lang naman at ti pumusay, nagdagsan, nagsakit kakabsat. Ngam anya ti mangted ti ginawa kada tayo. Ni Apo Jesus, iso nga pinagungar na ni Lazaro, ta ibarparangaran na nga mangnamnaman tayo, nga dito'y lubong, wan aglasat tayo tituo, aglasat tayo diragsak, aglasat tayo tiligay, panakaidadanas, nga in the end, makipagungar tayo kinuwana. Iso nga pinadakkulan na mensahe na daytoy, iso daytoy namnama, mangnamnama tayo. Pinaginawa na, dagiti agkabsat, ura dagiti adalat, ibaga na namatay isuna, ti feeling dan naabak dan.
Ngam nakaginawa da amin idinagungar ni Apo Jesus kasgi panagungar ni Lazaro. Iso kada di namnaman tayo kakabsat, mangnamnama tayo, itinaulit na pamati, ititalag kin ayat ti Diyos, mangnamnama tayo, agungar tayo iti daytoy nga epidemya. Malasakan tayo to. Baka ibagbaga na aguray. Tapno maiparangarang ti ayat ti Diyos. Baka urahin na di mismo pa nang iparangarang na. Iso nga, haan tayo nga maawan ng tinamnama. Hala ka na kayo, nang na ibag ka na kami, takdakan dito nga ayan ti pampamilya, natalnapay lang kada kayo at iti lugar na adayo nga na karkaro ti kaaso na naisi na iti pamilya na nagmaymay sa nagtaga po ti trabaho at iti adayo. Irit na tayo ti kaagda ni Apo Diyos Apo Diyos. In spirit, makikagdadwa at kaduan na tayo ni Apo Diyos. In spirit, makibimuan, maribrigatan man ni Apo Jesus. Nasakit man kanya na kasi ipapasama ka tayo, nagluwapay, nagsangit, hindi na natay ni Lazaro, agayin na. Haan na tayo lang agayin ni Apo Jesus, bagina kayo. Isunang ni ulo, datayo ni bagina. Haan na malulusan na kasi tayo kaptan. Ngam urayan tayo kakabsat kasko na tayo itirabi, kaya't tayo nga panunog na pagtao, gusto ko man Apo, nabanlog kami, nag-surrender kami, awan laban kami. Itag mo tilaing ka na kita at sok-sok-isok. Ngam na dito ko na nakabsat, DJ panunod tayong nagduma, gusto, but in God's time, iti oras na isunan to ti makaambo kada tayo. Iso nga mangtag tayo, mangtag tinamnama kada tayo. Agpalag tayo lagtakin kuwana. Uwan na riga. Kasi ladingit mo dagiti agkapsat iti Ebanghelyo. Agladladingit tayo narigat ako. Nang maupot dahil nga ladingit. Babaan taambo tayo at ni Kristo. At dati ako nga magkagkadwa kada tayo. At da nga iso nga magpatigsa kada tayo. Kamaudyanan na agtupon ng tulay toy. Itid ng to ti ragsak. Itid ng to ti ginawa. Kadagiti at kapsat, ini nagungar ni Lazaro, nag-grab ko da, sigurado itirat ko. Ay ti puso da ko sigurado nga nag-grab. Kas dito mo tirin na tayo, iparin na nang kada tayo. Hantay nga tata, iti oras na, in God's time. Iso nga agkararag tayo kapsat, ituloy tayo, tiag sakripisyo, ituloy tayo. Kabayatan ti panagururay tayo, dalusan tayo ti puso tayo. Dalusan tayo ti dagiti nagbabak tayo at tao lagipon tayo dagiti babak tayo si bababawi tayo paunagan tayo ti relasyon tayo ni Apo Diyos. Ala kada kayo di kayo man makikisa physically ditoy ngam di jay relasyon tayo ni Apo Diyos at adda ko mga umunan isu daytoy ti pamati ko na tayo nya santo namnama nung makita di pamati panawon tayo met na agayat iburay ti adda kada tayo tulungan tayo dagiti kakabsat tayo. No adda maupupay, adda marigatan, gundaway nga tawagan, papigsaon kita. Dahil di pa nang ipakita. Haan lang material nga banag di pa nang ipakita ti ayat. Pag nakipag-Greek na kadagiti kakabsat tayo. Tapno, no addaan tayo dinapudpud no nga pagmati, na unang dakkel anang nama, na Diyosan na ayat, awan duwa-duwa, ipaay ng tumod dahil tangaragsak. Sinanama tayo iti panagungan. Sinanama tayo iti pang nakaalot tayo iti daytoy. Agtalag tayo as ipupuso iti Diyos. Ipatuyak-yak tayo iti pagmati. Mamatiak iti Diyos Ama man nakabalin amin. Anamarsuwa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Isu Kristo abugbugtong nga anak naken ako tayo. At imao ti aramid ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santa Maria Virgen, nagtuto ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus na tayo ket na itanem, imulog iti ayam iti pinatay, nagungar ti may tatlo nga ilaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawang ni Diyos Ama aman nakabalin amin, aggapunto sa diyay na umay mangupong kadagiti si Biblia ken kadagiti pinatay, mamati ang met ti Espiritu Santo, patsik met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririn nano dagiti santos, ti panakapakawan dagiti basbaso, at ang tumat panagungar ti bagi ken biag na agnanayo. Kakabsat ilukat tayo dagiti pampanunod ken puso tayo iti grasya ti Dios ket agdawat tayo ti tulong ken kaasina nga agpaay kadagiti amin nakasapulan tayo
nang nangruna iti daytoy a tiempo ti panagwaras ti sakit na 2019 yung coronavirus iti sangalubungan si papakumbaba tayo aron iti puso tayo kat kuna tayo managayat denggan na kadi. Agpaay ni Santo Papa dagiti obispo ken papadi sapay tumatay parangday ti panagbiagda nga isuda ti panakabagi ni Kristo ken tutuloy da kay paganagken kadagiti amin a Kristiyanos ti kinamisyonero da kas bunga ti panakabiyagda kumararag tayo. Ama kaya tigil na kangkani. Agpaay kadagiti amin ang hindadaulo ti sakalubungan tayo sapay kumatama sa langiban ken maparaburan da si bubuslon tapno pupulit kumadirekta ken ananda makita turnos ken kapya kumararag tayo. Ama nakagaya tigil na kangkani. Agpaay kadagiti mangkakas nurses ken amin na mangtamtamin iti salunan sapay kumatay paay ti Dios tinaananay a piksa ti bagi ken kararuada tapno makapagserbi ken matanida si aayat dagiti kakabsat tayo ngagsagsagaba kumararag tayo. Ama nakagaya tigil na kangkani. Agpaay kadagiti amin na masaksakit ng nangruna dagiti nagpositibo iti sakita 2019 and coronavirus sapay kumata mapabigat ti pampati ken panagtalagtay ti Dios sa manggagas iti baet tinakaro panagsagaba ken kinadidayda kumararag tayo. Ama nakagaya tigil na kangkani. Agpaay kadagiti pimusay na misyoneros ken misyoneras ken kadagiti amin na pimusay kaputi daytoy a sakit tapno ti Apo ipaay na kadakuwada ti agnanayon a ragsak ken biag ipisilin na kas supapag dagiti adu ang panagsakripisyo ken panagserbida kumararag tayo. Ama nakagaya tigil na kangkani. Intay magdawatin dagiti bukod tayo pangget. Dagiti pangget ti pamilya tayo. Intay na di karkararadan dagiti kakabsat tayo at imawat ti tulong tayo ang karkararad kadakwadan. Managaya tunay nga Ama ipangag mo ka dagiti as-asod dagiti anak mo ang manginanama ken ka tapno iti tiempo ti rigat ken panagsagaba awan ti ingkam paggodngan ken pagdudwaan ket kas kadagiti sa santos mo maragpat men tumet ti pannakikaysa ken ka gapu ken Kristo nga Apo mi. Man nakabalin na Diyos, ipaay mo kani, tada kami nga insurong, hindi na Christian, man na pamati,
dalusan na kami babaeng dibilog dahito a sakripisyo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dalita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikat Putno na yung may karikat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken Kristo. Agyaman kam ken Kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadag na nayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kas napaypayso at tao sinangitan na ni gayam na Lazaro. Ket kas agnanayon a Diyos pinagungar na a pinaruar iti tanem. Kas kapay nga iso gapo ti panangaasin na kada kami at tao iturong na kami iti baro agyan babaen dagiti nasantuan a misteryo. Ket gapo ken Kristo agrong pag itadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo ket dawaten pitay palubos mo kuma. Dahil timpuyog bimet tinakurapay at magnihigan ko nami adi agsardalan. Dawatin mi nga ti paay mo ti espiritu mamangkasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi kantara ni Apo mi ang Jesucristo isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno tutuok na ngala iti tinapay nagyaman kenta pinis-pisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alawin niyo at mangantay amin iti daytoy kaday iti bagi iso may yawat ko amay paay kada kayo. Kastamad na kalpasan day di panang rabiida nangala iti kaalis nagyaman manen kenta sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alawin niyo ket uminom kay amin iti daytoy kaday iti kaalis ti darat ti baro ken nagnanayo na tulad iso ama ipuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapaawan dagiti basbasol aramidan niyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Idaton mi kan Kaapo ti tinapay ti biag ket ti kalis ti pannakaisalakan
Agyaman kamken ka, dahil paay mo ang maikari kami, at darito'y saklang mo, kadag serbi kamken ka. Dawatin mi Apo, tada kami ang magiramo, itibagitan dara ni Kristo, pagkay-kaysaran na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo ti Iglesia, anay sa napiti sa ngalubungan, kad paray-rayan, ti ayat na anadyosan. Laglagi pang ni Francisco, Santo Papa mi, ni Marlon, nga Arsobispo mi, lagi ti amin nga obispo, kan papadi. Laglagi pang pay Apo, lagi ti kakabsat mi apin mo, sayan as inanama ti panagungar, danto iti sidong takaasin. Awagan kadida, iti sidong taraniag mo, pagkakitaan, lagan kay terupan rupa. Dawaten mi Apo, te paay mo men takaasin kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiramag kam to, kinaingasatan na Berhen Maria na inabi Diyos, ninagasat ako sa nga esposo na, dagiti nagasat na apostoles, kat dagiti amin na sa santos, isugdaan na kapudno anak serbikan kadito'y daga, makikadwa kang to kadmet kadakwada, ang mangitangtan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kataysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Dawaten mi kan Apo, tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada sila ayak ti kapya kadagiti aldaw mi, kad baban ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalain ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanang namagen mi, kanitiya ay na Jesucristo anang isalatan kada kami. Tagpuan ti buhay ti panangabalin ken dayaw dagnanayon na Diyos sa O Apo mi Jesucristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga kapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tinigmingan, no di kati pamati ti Iglesia, katkas mayan nuro ti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana,
ti kapya ken panagkay kaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Iti paay kayo ti kapya ti tungdan maysa kada kayo. Timangted tinamna mga kalatayo. Ti Cordero ti Diyos sa manikat kadagiti basbasol ti lupo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayan. Ako, Diyan may kalimo, may kapanyak, may salamat sa uma, may pagtuloy karapwa. Nagkuhan tariga kaya panagkumulgar, wenno na espiritual na panagkumunyo. O Jesus ko, mamabyang nga ka, inasantuan unay asa